je samani abo thinai ni buma victim ni buma beleno pathetic je weti ke borong loge assault khaija kate abon ya golo o assault ni bagino the cause of death victim thimani aboni reason just o assault by no connected tai o incident man chung joton simon jun ma song kham aboni ya gol nisimino previously o incident ni sekang jara ekdom fit bo bini oro kuno amte medical kuno issue nugjaga fia a incident ni ya gol nisimi bini health nini tamnai asu serious level obo ungko thangka derawai thangka jebo kaham ke phan himi malia abo bin buma bu hani kok simia gana gini to to borona apte hain sawo enke tabo o jaga problem tamnu hanke je furo fir khaika afur bor just assault na te simi khaimani because a time bor assault khaija ka ba injury ekdam marfe ang kha grievous injury kha but a time death only the death means na ba ni je log log ke chung bu khang kana chung log log thi thangnai amte henge simna murder ng amte haya subsequently ke chung assault khaimani ya gola assault ni darate thiman ba murder no kalai fia chung ta mono kha ja assault ni o mani rok to no abo register man ya golo je furu iko beskang ni tring go thika bo victim a jarawo bor je samane mote police robo tongo thimani matter on bor saimano still thimani ya golo death body no postmortem khaijalia je tangai khlaijaliya police rok tamo amte hai unko mane bor no district khake je bor postmortem ni bagi death body no holia abo kaisa unko tanai ko beleno police no je investigation no amte heke borok negligently khlaimani abono chung condemn khayo tai abona against chung deportation do bodonai the kango jate culprit rok kaham ke aboni strict action na to khambor against to abon bagi bachang abo khlaine kaisa kaham advocate rok hire khlaine chung abo khaine saito chingtinio koro chini senior advocate bo phai tong phai mancha phai kya tai chini mothani BBWS ni president Dr. Bijoy Deparma tai Young Tripura Association ni boro toksa parawa ke sini bukuk pojantini nukhungo phaise singno phaike belai ni bini kok naw belai no kha khamka tai dukhon nango je sini tiprajak je bukuk pojantino mane je boroni je gothona no sing khanawi belai no khanawi kha khamka je gothona o je bo bujagai tai bini ma ba bujaka bujak mani je sate sate borok belai ni injure ngai je amtike je bini lakma chokama belai no kha khamjanai kok abo belai no mane kha khamka abon bagai ang je o jaga o sana mo chumake jahate abo mane je bujanai rokni je victim rokni je nukhungni ngai ulta borok no je case romarok je borok no je blame khaimorok am hairok ungya wei mane susto todonto ungnani ingthing sing aboni bagai appeal khainai sing aboni bagai sing kuto naha kuto thanai tai sing defense khainani bagai mane bolni family ni ngai sing je nangmani sing joto je chubai mansa chubanai sing tai kok sanai abon bagai sing o jaga o tini phaite sing je team sing borni family no sing mane khak sang ma rei mana teke tai bongni dukhu kosto o sing borbai baksake ungi mana teke sing je oro phaimani ga sini team tongo jaga o sing obon bagan je phaimani sing tebo khnaka sing tabuk sajora abo bokhnaka miya jaga o phai MLA rok borok police FIR rok khaiki ani khnao kono sing abono sing te thangi nai jaga o tamre khariya ga busuk darar ba jaga o mane case tamno tomi khaijaka sing aborno mekhe torno to khainane jai jai khe je arapi mane je ko bunai bongni oporo jahate gong nangthing mane borok jahate sajama nangthing kothor sajama nangthing abo belai no sini bagai hanya ta tiprasrong bagai hanya jaga jaga singom haike nogo je sini borok omtike je buja go tokjago omtike satopi to khaijamani sing nugui tongo abon bagai sing jahate pal baksake khorang tisawi jahate sini judgment ni bagai sing kok sanai abo ni bagai ni sing phaiman tai nukung boroi sing malaika engka asuk tai kolokma kok sagala ang asuk saina ani mungke Vikas Debrama ang OIT ni general secretary sing oro ini jara bunai rok sete bunai ya kesto ini rape case ni tamplay
Abu to sit abu to ni sitra mong ni paita thang thai ke abu to ko he ke abu no chung ga se abu no chung bhel gosi na babu ti kaisa ekdom boni nokhung na kabai kichik waisno wadi wa kai habu nokha ko ni athuk ni nugo tal ni mukhan phan nok nok na khaya oi bigan nokhan khorsa besa burina borok chaya no ekhlai kaise imang tuyai bono bro mursu khainai noi busu kosto khlai bono college phung to mani oi buru ni lang mana sewit lang tha borok gajan bewse khainau khorsa borok sewit lang bin lang mano obno khai chumai sing tong mana bo mono sottoni borok koma sukai je boti borok tolang khoi man khok jene obno chung gosi maya hey tu obno bojudi jin nokha obno susto to ko bam dokhlai jara kalpit o je dini madok business khai na bono je ni fake money ni takhle ni ram khai nai ni gajan business khai nai ni drug phal nai o business khai bono marom nai bono murder case ta makle nai eka je tam je big family to boy tam khai bono compensation mai nai eka tam de ta khono mu chunga a kan post mortem khai je wo je sa ja sa bono toksa parat thangai bono tam bono lang toksa pan se refer khai serious injury khai nai tam plang kha jagar melagor si jiwi har ka police ok siu ta tan bono bin ba post mortem khai wo tam karon tam post mortem khai wo post mortem khai nang mane engge aboni dai kintu ok police ne jeni ni ok thana ni sakon khai ne bo are brok tam bo aini ko tam sinaba ob bun dai to brok to mane je thikan khana ko post mortem bo khai liya bo gabo to bilas che bole bo gabo tamo jini brok ni bagai kono ain kurikha kerang kurikha বিচার kurikha obo maya bole je obno chungte alo khai mo mono sotto ni choram bipol jokha boti ko obo chung jotono than to ko chung potas ma khane i bhai nokhuni uklo ko chung ma basa lai nai sing tonglak jaglak ton obti onai obichar chung se bangladesh chung nugo je ora jara nini dam rogno borogno munise mone kleya jara সংখ্যালঘু jara bangya bongno satok pidu khamne jo tripura nijina khaw chung taboy boy chung boy hori nugu tong robo obiga chung soju khaina bo umiya bo bokti bigra hinai bokti ni bone ko tam kuri hinai ruya sene nong khle ko boro bunan to na bo to boro ni bo sobo samaj ni boro ko nong bodi tam khai bo te on khai boro sala nge obono sokane thani jin koy mo obono je krakok japi nawai o je khuni family to mane brokno kerong lama romai punishment ni luwa jo mana nai te brokno bo compensation baro mono mari nai obo jini san what is bang ne poti ke abono chung joto no bong uklo i family ni kurijar family ni bisingo bojunti je tabu matai chai thangka bojar justice mane o justice man bisik to no bono chung bojunti no bojen follow no chung tam dai mano gorom ni asnu ko ornan ko mathaka